yakshi hafani jarawa je hamya samang khlaika aboroni simit tabufano yakagi maniako khaksa thaini sarkarni samang khlaini ro lukoroni tax ni rang bai kabang rang manai fana a jarawa inclub jindabar sairuken jora laiwi thango kahamke mungsabo samang khlaya borone bagana samang rogo agi hamya ungo tripura bidhan sabha ni masing jorane adivation ni salthamni sala 5 manjak 5 karak sala abahaikeno shaklaika amarpurni bjp ni mla ranjit das yakshi ne adong sone faisingo khu khekmani nukja khabono bo shaklaika samang khlaya kare misil rogo himrawai sarkari samang khlaine rogno deramung rogo khiklaika ageni yakshi bodol song eba yakshi hafang song tongko song lokorono sebroya kare ajorawo lokothum panda simino khlaimani nukjago borogno tripurawa kaham hafar kiflei tubunani bagai samang khlaiwi tongkha tabukni haste hafang fiaba deramung rogo khiklainani tabuk phano naiwi tongo borok hastete kendro hafangni kaham samang botang rok tabuk phano jorane bisingo lokoroni thanibo reya angui tongkha khaksa thaini okra samang khlaine ro samang roga hamya khlaimani jorani bisingono samango thangnani bagai sebna harmani noteiwi tripura hafangni tafasili jati kalyan ate malmata tangbetingni naikolnai montri sudhangshu dasno karakshala hambai yafarka mla ranjit das montri ngai barja yafar jagmani olono samang khlaimani nukjaka kahamkeno montri sudhangshu dasno bini naikolmung kaisano sarkari tangbedek rogo mungsabo hamya samang angyatei kahamkeno seb manthung avono bini naikolmung avoni bagaino sakni tangbedekni logewa dalbidal office te hastini hostel roga atom sake naikolani bagai bothango ঠিকভাবে জনগণের কাছে না পৌঁছে একটা ক্ষুদ্র অংশ ষড়যন্ত্র করছে তাদের প্ররোচনায় মধ্যে তার জন্য সরকার আস্তে আস্তে ঠিক হবে কারণ তাদের তো মানুষ তো তাদের মানসিকতা তো পরিবর্তন হবে মাত্র 6 বছর 10 বছর থাকতে থাকতে সব ঠিক হয়ে যাবে তাদের কথা কেউ শুনতো না আস্তে আস্তে তারা নেমে এসে দশে জিরোতে চলে যাবে কারণ একটা বিরোধী হবে বড় যেখানে tongkosung lokorok joto sebno manthung hastini lokorok deramung rogo takalaithong ayang phaising naharoino samang khlainani bagai sarkari samang khlainai rogno karak salo gosimang roka amarpur bidhan sabha kendroni mla ranjit das bureau report kokkhorang।